Hello, ripengrang, na·simang sakantikon The Lop channel-ona rimchaksotaia. Ia video bilongen interesting ong·na gita am·taienga. Na·simang ia video-koba bon·e niangpachina. Ia video anga na·simangna dingtangmancha chemical weapons aro biological weapons-ni bidingo on·tisako talatna gita namnikenga. Haida bang·bataan ia chemical weapons-ara maia, biological weapons-ara maia ma·sijaenggen. Uni giminsa anga ia video-ko tariatna gita namnikaha. Jeakode na·simangba ma·sie ra·angna gita man·gen. Uandake, an·ching niatna gita man·gen. Ia chemical weapons aro biological weapons-ni bidingo da·o koborrango na·simang knaenggen. Russia, Ukraine-ni kosako galdapna gita am·enga, chadrapna gita am·enga, chemical weapons-rangchi, biological weapons-rangchi inenba. Uandake saobarangde ma·sijaengmingara maia dakgipa weapons-rang ong·a, iarangara maia dakgiparang ong·a, ma·sijaenggen. Uni gimin anga ia video-ko ra·bana gita namnikaha, ia topics-ni bidingo. Uandake an·ching ia video-ko a·bachengatna. Uandake video-ko a·bachengatna skangba na·simang ia channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, subscribe ka·atbo aro bell icon-ko sikdepe donatna gitade gualsrangnabe. Uandake da·o niangna. Skanggipao chemicals ba biological weapons-ara maiana ian a·song ge·sa aro a·song ge·gipin baksa dakgrikgenchim ong·ode, mairaka a·song ge·sani sipairang dingtangmancha bisi gnanggipa jo·ongrang, uandake aro bisirang, uandake samrang, uandake dingtang dingtang samrangko jakkalenba, jo·ongrangko jakkalenba, bomrangchi galdapani aro ua jo·ongrangko galdapani, jerakode ua bisirang manderangona sokon, ua manderangko saknatani aro so·otani, sipairangkosan ong·ja, aro civilian manderangko so·otani, iakon biological ba chemical weapon inenba agana. Beben bisi ine aganengon uan chemical ong·a. An·ching Garochi aganatgenchim ong·ode samchi dakgrikani. Jekai an·chingoba Garorang, A·chikrang, uandake tribals-rang sam kal·akana, saksako sam kal·akana ineba agana bamo. Ua sam kal·aka gita daken ong·aia, iaba uan chemicals weapon ong·a aro biological weapon ong·a. Ua gita cha·an ong·aia, chanchiatgenchim ong·ode. Indiba uade ong·srangja, dingtangmancha montro dake dakgiparangde ong·ja, indiba iano samchi dakgrikgipa ong·a, bisichi dakgrikgipa ong·a, ian jo·ongchi dakgrikgipa ong·a, iara. Skanggipa chemicals weapon-ni bidingo niatna. Chemical weapon-niko niatgenchim ong·ode mingbri rokomrang gnang. Ua mingbri rokom skanggipara uan choking agents inenba agana. Choking agents-gipara mandeko kamata, uandake mandeni ua rang·sitani pipe donga bamo. Jeko anode ia mainena pipe-ko Garochi mainena chimsai. Mainena? Ua rama donga mo, rang·sitani rama ia a·kol gnang rang·sitani an·chingni lungs-ona. Uako chadrapgipa ong·a, uko kamata, kamate sa·dikata. Ukon choking agents ine ina. Iano chlorine-ko jakkala. Ia chlorine chemicals-ko jakkale uko galatgenchim ong·ode, na·a nang·ni gingtingrang kama gita daken, aro dake nang·ni lungs-rang uandake kama gita dakenok. Inode na·a sigen ba dake saknako man·gen. Minggipinara blistering agents. Blistering agents-ara nang·ni bigilko chadrapa attack ka·a, uandake nang·ni mikronko attack ka·a, uandake nang·ni gingtingko attack ka·a. Blistering agents. Nang·ni a·palo donga bigil mo. Jerakode bigiloba indakple sa·dikatgen, me·sakatgen, aro minggipinara mikronko attack ka·a, nang·a mikri ong·gen, ia blistering agents-chi nang·ko chadrapatode, ba iko galdapatgenchim ong·ode. Uandake kamaba kamata. Dake ong·engon minggipinona re·baskana, ia minggipin rokomara uan blood agents-gipa. Blood agents ine aganengon ian rang·sita. Jen somoian rang·sita, ua bisiko rang·sitman·ahode mai ong·genok? Nang·ni an·chi, jean nang·ni be·en ning·ao an·chi gnangchim an·chi ja·dilo, ua an·chi ja·dilara, ba ua an·chiara, ian an·chingni be·en gimikchi jokengachim ua an·chiara oxygen-ko biap damsaoni biap damsaona ra·rurajawaha. Iakon champengana. Ia bisiara, ia blood agents-o jakkalgipa bisirang, dingtang dingtang bisirang gnang, ukon champenga. Unode na·ara mai ong·gen? Oxygen-kon man·jawaha nang·ni be·en bimang, unode na·a bilgri ong·gen. Kamba ka·jawa tuna siken, uandake maming kam ka·jawa na·a sina a·bachenggen oxygen man·jaon. Uandake ong·gipa, dakgipa champengatgipa ian blood agents-rang ong·a. Minggipinara nerves agent. Chemical weapon-rangni gisepo ia rokom nerves agent-gipa namen danger batsranggipa agents ong·a, ba indake chemical weapon ong·a. Iade central nervous system-ko chadrapsangaia ba attack ka·a. Central nervous system ine aganon taningko aro nerve system-ko attack ka·gipa ong·a ia nerves agent-ara. Uandake ong·engon ia rokom bri chemical weapons-rang gnang. Iarangko dingtang dingtang dake jekai bomb-rangchi aro missile-rangchi, shelling ka·anirangchi, artillery-rangchi, uandake dingtang dingtang dake iarangko gipin a·songona goatna gita man·a, ia chemical weapons-rangko. Chanchiripe da·o Russia aro Ukraine dakgrikenggipa mo missile-rangchi goate. Ua missile-rango ia chemicals-rangko nongnongatna man·a, unode uchi ga·akangon Ukraine-ni manderang ia da·sio aganatgimin ong·ai ong·ja dakgipa sabisirangko man·gen ba ong·ai ong·ja dakgiparangko man·gen. Unode sam kal·akenga inenba an·ching agangenba bo ma·sijaode maini a·sel indake ong·enga. Indakgiparangko man·na gita ama. Indiba da·ode iako skangon 1992 bilsion ia Chemical Weapons Convention gipako bikotaha ba una skangon bikotaha, indiba ia ong·on uni ja·mano April-ni 29 tarikni 1997 bilsiode iako sign ka·manaha, a·gilsak gimikan darangba chemical weapons tarina gita man·jawaha. Jerangan tari man·ahachim uarangko nosto ka·e galbo inenba ia convention dingtangmancha niam donga, uandake a·gilsak gimikni sign ka·gimin dongaha. Da·ode ia chemical weapons-ko tarina gita man·jaha. Dake ong·genchim ong·oba da·o an·ching knaenga Russia Ukraine-ni kosako galdapna gita am·enga, attack ka·na gita am·enga inenba. Tarigipade tarie dongkuenga. Uandake minggipin ian biological weapon-ni bidingo niangskana. Biological weapon ine aganengon jo·ong, jean an·chingni mikronchi nikna man·kijagipa microorganism jekai bacteria aro virus-rangni bidingo ong·enga. Bacteria aro virus-rangkoba mande saksa sakgipinko so·otna gita jakkalna gita man·a. Ian biological weapon. Batanggimin 2020 bilsio an·chingona coronavirus re·baa, a·gilsak gimikchi nikgipa ong·aha. Iako scientist-rang saoba research ka·e nigiparangde aganenga, iako biological weapon tarina gitasa coronavirus-ko donahachim ua lab-oni joke kataha, uasa da·o a·gilsak gimikchi gipangenga inenba agana. Na·simang knaengen. Ian biological weapon ine aganengon dakgipako miksonga. Bacteria-koba jekon an·ching nikja, cell ge·sasan ong·ani gimin mikronchi nikna gita man·ja. Uko jakkale ong·ai ong·ja dakgipa kenbegnigipa, signigipa sabisirangko tarina gita man·a, ba ong·atna gita man·a, a·song gipinrangchi watatenba. Uandake plague, konchirittam, iarangko bacteria-ra ong·ata, uandake anthrax-rangko ong·ata, uandake virus dona re·bagenchim ong·ode encephalitis, sasep sabisi inenba aganaba mo, ua encephalitis-rangko ong·atna gita man·a, uandake smallpox, uandake coronavirus mo, COVID-19, iakoba ong·ata virus-tara. Uandake dingtang dingtang sabisirangko ong·atna gita man·gipa, danger ong·gipa biological weapon-ara ong·a. Dakgiparangko ong·atna gita man·a, aro ian dakgiparangko bomb-rang gita, missile-rang gita, dingtang dingtang maibarang gita watatna gita man·a. Unon badiaba a·songchina watatgenchim ong·ode a·song gimikni manderangan civilian-ba ong·jamaina, army-rangba ong·jamaina gimikan sigopaigen. Dakgipa biological weapon ong·a. Chanchia da·ode ma·sienga, uandake iakoba da·o a·gilsak gimikan sign ka·manaha. Iako tarina gita on·jaha. 1972 bilsio Biological Weapon Convention-ko ong·ataha, uandake 1975 bilsiode US-rangni aganani gitade darangan biological weapon tarigipa dongjaha, gimikko nosto ka·e galmanjok, destroy ka·e galmanjok inenba uamang agana. Indiba da·oba tarigiparang dongkuenga. Srik srik an·tangtang a·songtangtangna tarienga, mongsongbate developing country-rang, jean da·o develop ong·baengaba mo, dakgipa a·songrang taribatenga biological weapon aro chemical weapon-rangko. Iarangkode tarina gita beng·ahachim aro gimik a·songan sign ka·manahachim tarijawaha aro jerangan sign ka·manahachim ia convention-o uamangde tarina gita man·jawa inenba niamrangba dongachim. Indiba taritokenga, an·ching ma·sina gita man·enga. Dakesa Russia-ra da·oba Ukraine-ni kosako iarangko charapna gita am·enga inenba koborrango knaenga. Iarangni bidingo US-rang aganenga aro NATO-rangba aganenga, uandake gipin gipin a·songrangba agananiko dakenga. Russia-rang charapnaba donga inenba chemical weapons-rangchi, ba dake biological weapons-rangchi. Anga chanchia da·ode na·simang ma·sienggenok. Beben ia chemical aro biological weapon-ko skangni somoio ian World War I, World War II-rangni somoio jakkalaha. Dake namjane uienba iako jakkaljoaha, iarangara namja. Indita dakgrikani somoio mangmang ong·aija, uni ja·manoba iarangara sabisirangko dongatkua. Uni gimin dakgiparangko dakjawaha inenba ia convention-rangko tarie donaha. Uni ja·manode darangba ia weapon-rangko tarina gita man·jawaha inenba aganachim, indiba da·oba taritokenga inenba anga da·siona agan man·aha. Dake ia topics-de iasan, na·simang anga chanchia ma·sienggenok. Maidake nika ia topics-ni bidingo na·simang maidake nikaha ia video-ko na·simang comment section-o comment on·e ma·siatna gita man·gen. Dakemingde ia video-ko dontongainok, sakantikon nisoanina mitelbea.